1 minggu lebih, 1 minggu lah, hampir 5 hari. Sudah masuk, supir-supir pada goleki, diumun aku rasanya. Baru 5 hari dah masuk pada goleki. Tadi ke sini jam 5 lewat 35. Kurang dari setengah jam. Kurang dari setengah jam. Nih. Nih, sudah berapa ini? 13. Nih. Pada goleki kabeh. Tapi lumayan, kurang dari setengah jam lah, 13. Mobil sebelah, lur. Wuh, mantap. Nah. 5 ribuan, 20, boleh kan. Terus, terus kayak gini. Aku ditunggu nih. Masih aku nunggu nih. Aku masih nunggu. Oke, next video YouTube. Oleng lah. Oleng gini lah. Siap. Malam dah. Macet, lampu merah.